Къардашларым, гьали июнь, июль, август айлар, шу айлар баягъы къырдан да адамларыбыз гелип, башгъа тюгюл, янгыз бизде тюгюл, оьнге ерлерде де лап шу яйгъа, яллавгъа адамлар, каникуллар, отпускалар деп айтып берип, шу вакътиге тойларын сала. Кёп узакъ болмай, гёресиз, 2 июнь, бугюн 7-си, 5 гюн, уже унутулуп битди о адамлар. Шу Бабаюртгъа бир видео дюньяны айланды, о видео гёргенсиздир. Гелин алма барагъан машинлер, жагьиллер алгъасап, гьайдап, баягъы шатлы гюн, олай этебиз, булай этебиз деп, номерлерин де чечип, чечмесе де къарамайлы, бары да не правила бар буса да, барын да бузуп, къардашларым, шулай алгъасап айлана. Ай, бизге бираз скидка этер милициялар да деп айтып берип, гёресиз, биревлени яхшылыкъ гюню не затгъа айланды, 21, 22 йыл болагъан уьч яш оьлюп, встречкагъа чыгъып, урунуп машинлер, уьч ожакъгъа уллу къуру къайгъы гирди, къысгъача айтгъан заманда. Шулай жыйынлар этегенлер. Ичип айдасын, ичмей айдасын, къардашларым, оьрегиз уьстюнде туруп, уллу адамланы да йиберип, гьар машинге биревню йиберегенде йимик. Кёп шулай адамлагъа дарс охуп, шулай бир чаралар гёрмесегиз, Аллагь сакъласын, онда болгъан зат башгъа ерлерде болмасгъа гарантия бир ерде де ёкъ. Сонг да жагьиллер, жагьиллер, жагьиллеге айтаман айрокъда. Жагьиллер чи муну этеген, уллу гишилер этмей ону бир де. Бизге кёп адам тынглай, жумагъа геле, жумагъа гелмейгенлер де инстаграмдан, мундан, мундан башгъа яшыртгъын тюгюл. Я шу биринчи сизге айтылагъан зат шу. Жагьиллеге айтылагъан зат. Олтуруп, шашып, айдап, шо моментинде бир-биревден озаман, не гонкалагъа чыгъып, не этип, оьлюп къалсагъыз, сизге тынч болур. О машинни гьайдайгъан адам оьзю оьлюп къалса, оьлмей къалгъаны недир ону? Эгер де оьзю айыплы кюйде урду буса машинни, ону къолундан башгъалар оьлюп гетди буса, ону яшагъаны недир? О уллу гюнагьны да бойнуна ала. О кюйде урунуп къалып машинлер, бу шофёр да айыплы кюйде оьлдю буса, ону оьзюню булан бирче, бир нече адамланы да ала гетди буса о дюньягъа, бу жагьиллени тас этмекден къайры Аллагь ягъындан нечик уллу гюнагьдыр бу? Шу затланы гёз алгъа тутма тарыкъ. Ула бирев шашып, гьайда, гьайда дей буса да, ула, баялы, къардашым, шу машинге мен жаваплы. Сюймеймисен бек гьайдагъанны, бир башгъа машин ал. Оьзюнг нечакъы да гьайда, тек мени къой деп айтып берип, шугъар гёре бир чара тутмаса, къардашларым, Аллагь сакъласын, Аллагь сакъласын, жагьиллер, гёресиз, булай да, булай да бек гьайдай машинни. Тойлар тюгюл, гелин алма барагъанда тюгюл, оьнге заманда да. О саялы гьали шунда янгы ёл этиле тура, шо янгы ёлда да нечакъы да чалт гьайдап гёребиз машинлени. Янгы ёлдан бир сююнесен, асфальт бар, алне буса тегиш болду основной ёллар деп айтып берип, къайгъырасан бек гьайдайгъан яшлагъа, жагьиллагъа, уллулагъа, тангала бириси гюн бир зат этип къоярмы экен деп айтып берип, яш чыгъып къалармы экен деп, уллу къайгъыгъа айланып къалармы экен деп айтып. Дагъы затны эп этип болмагъанда, гёресиз, уруп-уруп чюйлер булан жагьиллер яда башгъалар къабакъ алларына бир къыланы урмагъа башлагъан гьали. Шо да мен айтагъан кюйде ончакъы арив ёл тюгюл. Бары да халкъ бек гьайдамай машинни, уруп ола, яман атылта деп бола. Хотя бы шо бир къыланы салагъан адамлар эки янына бираз гётерилип болар йимик, лап бек машинлени бузмас йимик сама этмеге герекдир. Болмаса, шолай этмейли, шону уста тёгюп турагъан асфальт булан пайдаланып, шо лежачий полицейскийлер деп бола, шолар булан бираз токътатар йимик этмек яхшыдыр шону. Нетсин, дагъы ёл ёкъгъа гёре шолай этме борчлу болуп тура. Агьа. Шолай этмейли, къардашларым, бизин оьзюбюзню подсознаниябыз, гьакъылыбызны ишлетип, агьа, арив асфальт салды буса, агьа, эсен-аман пайдаланайыкъ, узакъгъа болсун, не буса да къангъып асфальт сала тура шунда деп айтып берип, шолай чарасыз, крайний мералагъа ерли, къабакъ алдына чыгъып, бир-бирлерин урдурар йимик, яда буса бир уллу лежачий полицейскийлер этмес йимик, бираз эсибизни жыйып гьайдасакъ, биз учун яхшы дагъы, бизин саламатлыгъыбыз учун яхшы. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь хаталардан, барагълардан Аллагь арек этсин. Хасокъда шу гелин таксилер, шу затлар, шу затлардан, къардашларым, хантав болмагъыз, жагьиллер де, сиз де деп эслеп турагъан вакътибиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бугюн 7 июнь. Дагъы муфтият да билдирди дагъы, сонг да билдирди муну, Саудовский Аравиядан да бугюн биринчи гюн деп, предварительно шону шо биринчи гюн гьисаплап къояйыкъ биз де. Дагъы неге биринчи гюн деп айтабыз? Ай, суннат оразалар тутма сюегенлер болса да, шо суннат оразалагъа шо Зулгьижжаны 10 да гюнюне багъышланып болажакъ, Аллагь буюрса, бугюнгю насигьатыбыз. Къурбан байрам гюн къачан экенин де, Арафа гюн къачан экенин де, иншааллагь, сизге мунда жумада гелеген, жума насигьат этеген адам токъташдырып айтар. Бираз изменение болуп къалма да бола, болмай къалма да бола. Предварительно Зулгьижжа айны биринчи гюню бугюндюр. Шундан санап 10-нчу гюню Къурбан байрам гюн бола. Тогъузунчу гюню буса Арафа гюн бола. Шогъар гёре муну гьали бу жума неге эсгеребиз? Неге тюгюл эсе шу Зулгьижжаны 10 да гюню Аллагь ягъында бек сыйлы гюнлердендир. Ва шу Зулгьижжа айны 10 да гюню гирген заманда, къардашларым, кимден къурбанлыкъ союла буса, кимден къурбанлыкъ союла буса, шо адам оьзюню башындан, сакъалындан, мыйыгъындан тюк тюшюрмейли, къаркъарасындан тюк тюшюрмейли, сонг да тырнакъларын гесмейли, шулай оьзюню къаркъарасына оьсген санларын къоюп турмакъ суннат боладыр. Эгер де бек эрши, тырнакълары бир къолайсыз кюйде, тюгю нас болагъан кюйде шулай оьсюп къалмагъан сонг. Шолай, къардашларым, шону тазалыкълар гёрюп, инсан оьзюню къаркъарасына, гигиена деп айта огъар, шолай тазалыкъларын гёрюп адам, шу 10 да гюнню оьнге заманында, къардашларым, шу къурбанлыкъ сойгъунчагъа кимден къурбанлыкъ союла буса, шу адам шолай тырнакъ гесмей, тюк тюшюрмей турмакъ суннат болур, иншааллагь. Ондан къайры да, къардашларым, шу 10 да гюнню оразасын тутмакъ да суннатдыр. Ай, 10 да гюн деген заманда Арафа гюн, тогъузунчу гюню бола, шону да тутуп, Къурбан байрам гюнюне оразаны тутгъан гьалда, ай, ашамагъан, ашкъарын бузмагъан гьалда, Къурбан байрамны союп, шону чий бавурундан бир азгъына гесекни шулай къавуп, шону булан ашкъарын бузуп, шолай ораза тутмакъ да суннатдыр, къардашларым. Шону Аллагь ягъында шу гюнлени уллу абуру, гьюрмети бардыр, Аллагь ягъында сыйлы гюнлердир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисинде: гьеч гюнлер ёкъдур, оьзюню ичинде этилеген яхшы амаллар Аллагьгъа бек сюйкюмлю болгъан шу 10 да гюнден эсе, деп айтгъан. Ай, Аллагь ягъында сыйлы гюнлер сыйсыз гюн тюгюл, болса да сыйлы гюнлер Рамазан ай йимик, Шабан ай йимик, башгъа-башгъа, башгъа-башгъа айлар ёкъ тюгюл. Нечакъы да бар сыйлы айлар да, сыйлы гюнлер де. Амма шуну да эсгерген дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, айрыча бир такъча гёрсетип, оьзюню ичинде этилинген амаллар сыйлы, сюйкюмлю болгъан Аллагьу Таалагъа шу 10 да гюнден эсе деп айтгъан. Ай, 10 да гюнде шунда мурат дурдур, шу Зулгьижжа айны биринчи гюнюнден башлап, ай, бугюнден башлап, Къурбан байрам гюнню де къошуп, шу 10 гюн бола. Къурбан байрам гюн Зулгьижжа айны 10-нчу гюню бола. Бу заманда асгьабалар сорады деп айта: «يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟» Вагь, оьнге заманда этген къазаватлар да тенг болмасмы шу гюнлени ичинде этилеген сыйлы амаллар булан?» — деп асгьабалар сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Оьнге заманларда этилинген къазаватлар да тенг болмас шу гюнлени ичинде этилинген сыйлы амаллар булан. Бир адам болуп тюгюл эсе, оьзю гетип къазават этемен деп, атын да, тюесин де, бары да оьзюню малын да, байлыгъын да къоюп, шулай бир лап къазаватгъа берилип къалгъан адам болуп тюгюл эсе, оьнге амаллар булан, гюнлер булан тенглешдирген заманда шу гюнлени ичинде этилинген амаллар Аллагьгъа бек сюйкюмлюдюр оьнге замандан эсе», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айтгъан. Абу Дарда деген асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта: «عليكم بصوم أيام العشر وإكثار الدعاء والاستغفار والصدقة فيها». Сиз, деп айта бу асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эшитдим деп айта туруп, шу гюнлени ичинде оразаланы тутмакъны кёп этигиз, ай, къаст этигиз, дуаланы, Аллагьгъа ялбармакъны кёп этигиз. Астагъфируллагь, Аллагьым, сенден алда этген гюнагьлардан гечмегин тилеймен деп шу истигъфарланы кёп этигиз. садагъаланы кёп этмек гьаракат этигиз. Мен эшитдим сизин пайхаммарыгъыз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны деп айта Абу Дарда деген асгьабасы айта туруп: «الويل لمن حرم خير أيام العشر». Адарши ол адамгъа, оьзю магьрюм къалгъан, шу Зулгьижжа айны 10 да гюнюню сыйлыгъындан, яхшылыкъларындан магьрюм къалгъан адамгъа адарши деп айта туруп эшитдим деп айта. Хасокъда тогъузунчу гюнню оразасын тутмагъа къаст этерсиз деп айта. Тогъузунчу гюнню оразасы, тогъузунчу гюндюр Арапа гюн. «فإن فيه من الخيرات أكثر من أن يحصيها العادون». Ол Арапа гюнню ичинде яхшылыкълар бардыр, алай яхшылыкълар оьзюню санайгъан санавчулар, ай, малайиклер язып битдирмес чакъы да кёп яхшылыкълар бардыр Арапа гюн деп айта. Бу сагьатгъы барышгъа гёре, къардашларым, предварительно Арапа гюн болажакъ гелеген сонгу гюн, 15-нчи июнь. Гелеген сонгу гюн, 15-нчи июньде болажакъ, Аллагь буюрса, Арапа гюн. Шолай сыйлылыкълар бардыр, къардашларым, шу Зулгьижжа айны ичинде. Китапларда эсгериле, ким шу Зулгьижжа айны ичинде садагъа этмекге, дуаланы кёп этмекге, Аллагьны кёп эсгермекге, ораза тутмакъгъа ким белсенсе, ай, ким этсе шу ишлени, шу яхшылыкъланы, Аллагьу Таала шол адамны 10 тюрлю яхшылыкълар булан безендирер ва сыйлар деп айта. البركة في عمره, оьмюрюне Аллагьу Таала берекет салыр деп айта шу адамны. Оьмюрюне баракат салыр деп айта. Къардашларым, оьмюрюне баракат сала деп айтып айтагъан зат, ай, оьмюрю узакъ болур. Дагъы оьзю тарчыкълыкъны гёрмес, арив яшар, арив яхшы амаллар булан яшар деген маънадыр. Сонг китапларда эсгериле, Аллагьу Таала малын артдырар шо гишини деп айта. Агьлюсюн, авлетлерин балагьлардан сакълар деп айта. Яманлыкъларын, гюнагьларын кафарат этер деп айта. Яхшылыкъларын артдырар. Оьлюм базарына етишген заманда оьлюмню агъусун енгил этер деп айта. Къабурун нурландырар, къабурну къарангылыгъындан сакълап деп айта. Мизан терезелеринде яхшылыкъ амалларын авур гелеген этер, жагьаннамны къатлавларындан сакълар ва женнетдеги даражаларына Аллагьу Таала оьр этер, гётерер деп айтып китапларда эсгерилген. Шу саялы, къардашларым, шу гелеген 10 да гюн, гьали муна шу жума гюнден башлап гирген 10 да гюнню гьюрметин бираз сакълап, Къуранны кёп охуп, дуаланы кёп этип, Аллагьу Таала шу 10 да гюнню айрыча, айрыча танглагъанны гёз алгъа да тутуп, танглагъан не учун? Агьа, бизге этип береген яхшылыкъларын, савапларын артдырмакъ учун. Аллагьу Таала узатгъан заманда баракатын, Аллагьу Таала узатгъан заманда гечмеклигин, Аллагьу Таала яйгъан заманда оьзюню рагьматын, шо рагьматгъа чомулуп алып, пайдаланып бажармагъа тарыкъ, къардашлар. Бир жагьил улан шулай Зулгьижжа ай гелген заманда оьзю бек белсене эди деп айта ибадатгъа. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде бу жагьил улан яшап турагъан шолай заманы болгъан. Олар шолай белсенегенин эшитип, асгьабалар муну хабарын, ишин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гётерди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта, бу жагьил уланны уьюнде, пикрусунда не бар экен, бир арив къыйынлы гюнлерде, исси гюнлерде ораза тутар йимик деп. О заманда жагьил улан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню этеген амалларына тергев этгенге гёз уруп, тергев этгенин англагъан заманда, дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек юреги багъып айтды деп айта: «Я Расулаллагь, атам-анам сенден къурбан болсун, эй Аллагьны элчиси. Бу дюр дагъы алай гюнлер, адамлар гьаж къылагъан, сонг умра къылагъан, сонг къурбанлыкълар соягъан, сонг таш атагъан, сонг тюк тюшюреген. Муна шулай гьажны ишлери булан да байлавлу гюнлер дагъы бу гюнлер. О саялы, эй Аллагьым, Арапагъа гётерилгенде, гьаж къылагъанда, таваф этегенде, шу гьажилер, умра къылагъан адамлар, Аллагьым, шу гюнлени ичинде ораза тутгъанланы гюнагьларындан геч, дагъы садагъа этгенлени гюнагьларындан геч, яхшы амалланы, истигъфарланы, дуаланы этгенлени гюнагьларындан геч», — деп, мени де шо дуалагъа къошмасмы экен деп, шолай умут этип, ай, шоланы сыдраларында мен де боларман деп умут этип, этемен шу тутагъан оразамны да, этеген яхшы амалларымны да шу гюнлени ичинде деп айтгъан. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу этеген ишин де арив гёрюп: «فإن لك بكل يوم تصومه عدل 100 رقبة». Сагъа, деп айтгъан, сююндюре туруп бу яшны. Гьали бу яш оьзю билеген ягъын эсгерген. Муну уьстевюне Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьз ягъында, Аллагьны элчиси, айта бугъар. Муну йимик барыбызгъа да. Шу Зулгьижжа айны ичинде гьар гюн тутгъан оразанга, деп айта, сени, деп айта, 100 Аллагь ягъында бир къарабашны азат этгенде йимик савап бар, 100 тюени садагъа этгенде йимик савап бар, 100 атны онгарып, къазаватгъа онгарып бергенде йимик савап бар деп айтып айтгъан. Тарвияны ай сегизинчи гюн болгъунчагъа башлапгъы етти де гюнге шолай савап бар деп айтгъан. Амма сегизинчи гюн буса шу эки керен артадыр, дагъы ай сегизинчи гюн болгъан заманда буса 10 керен артадыр савабы. Шону дагъы да шу биринчи гюнлеге тенглешдирген заманда 1000 къарабашны азат этип, 1000 тюени садагъа этип, 1000 атны къазаватгъа онгаргъанда йимик савап болур деп айта. Амма Арапа гюнню гелген заманда буса, эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, 2000 къарабашны, ай, къулну азат этгенде йимик, сонг да 2000 тюени садагъа этгенде йимик, 2000 атны къазаватгъа барагъанлагъа онгарып бергенде йимик болар деп айтгъан. Ва о Арапа гюн, тогъузунчу гюн, дюр-дюр 2 йыл ораза тутгъанда йимик савап, шону гюнагьындан гечдиреген, кафарат этеген савап оразадыр Арапаны гюню. Алдынгъы йылны гюнагьларындан да кафарат этеген, чаягъан, гележек йылныкин де чаягъан, шолай уллу Аллагь ягъындагъы савап ишдир деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу жагьил улангъа да ва бизге де, савлай умматгъа да билдиргендир нечик гюнлер экенни шу бизге гелип турагъан Зулгьижжа айны гюнлери, къардашлар. Гьатта Муса пайхаммар алайгьиссалам бир керен айтды деп айта: «يا رب، دعوت فلم تجب دعوتي، فعلمني شيئا أدعوك به». Аллагьым, мен бир дуалар этдим сагъа, сен мени дуаларыма жавапланмадынг дагъы. Мени хаталарымдан экенни билемен. Сен мени тюзлесенг. Ай, пайхаммар Муса да, элчи Муса да, Аллагьны къулу дагъы, Аллагьым жавап бермей деп Аллагьгъа айыпны салмайлы, оьзюм саялтын деп, айыпланы оьзгер алып, Муса пайхаммар: «Мен саялтындыр сен жавап бермейгенинг, мени билимсизлигим саялтындыр», — деп айтып, «Аллагьым, сен мени уьйретсенг бир арив дуалагъа, бир арив амаллагъа, оьзлени мен этген заманда сен мени дуаларыма жавап берер йимик», — деп айта Муса пайхаммар Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала айтгъан Муса пайхаммаргъа: «إذا دخل أيام العشر من ذي الحجة قل لا إله إلا الله أقض حاجتك». Шу Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгю гирген заманда, деп айта Муса пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сен «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь» деген калималаны кёп айтарсан, мен сени гьажатларынгны къутарман деп айта. Бу заманда Муса пайхаммар айтгъан дагъы да Аллагьу Таалагъа: «يا رب، كل عبادك يقولها». Бу «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы айтып билмейген адам ёкъ. Олар барысы да айта чы бу калималаны, «Ла илагьа иллаллагь» деген калималаны деп айтып айтгъан заманда, Аллагьу Таала айтгъан: «Я Муса, эй Муса, — деп айтгъан, — ким шу «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы шу гюнлени ичинде айтса, — деп айтгъан, — ай, шу Зулгьижжа айны 10 да гюнню ичинде айтса, эгер де шу калиманы, ай, кёклени, ерлени авурлугъун мизан терезелени бир ягъына салып, шу гюнлени ичинде «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы мизан терезени башгъа терезесине салса, шу «Ла илагьа иллаллагь» деген калима савлай кёклени де, ерлени де авурлугъундан авур гележек деп айтгъан. Неге? Аллагь ягъындагъы шу калиманы маънасы, ай, Аллагьны оьзюню бир этеген, Аллагьгъа ортакъчы тутмакъдан гери урагъан, Аллагь лап да сюеген, Аллагь лап да оьзю себепли инсанны иман шагьадатлыгъын къабул этеген, бусурманны бусурман этеген, гюнагьлардан чайдырагъан калимадыр «Ла илагьа иллаллагь» деген калима. О саялы шу калиманы шу гюнлени ичинде, ай, Аллагь оьзю танглагъан, ахтаргъан, айрыча бизге берген, рагьму этме сюеген къулланы ичинде шу ла илагьа иллаллагь деген калималаны да кёп эсгерип, Аллагьны эсгерип, зикрулар да этип, арты булан Аллагьгъа ялбарып дуа этсегиз деп айтгъан Аллагьу Таала, шо дуаланы мен къабул этмейли къоймасман деп айтгъан, къардашларым. Муса пайхаммаргъа айтгъанда йимик бу сёзлени, къардашларым, бизге де етишедир. О саялы бир мурадына етишмек учун Аллагьу Тааланы ягъындагъы оьзюню бир дуаларына Аллагь жавап бергенни сюеген адам, къардашларым, алдын гелди ла илагьа иллаллагьланы кёп айтып, ла илагьа иллаллагь, Аллагьым, сенден къайры гьеч къуллукъ этилинеген зат ёкъ, бирсен, гьакъсан, гертисен, биз сени зайып къулларынгбыз. Сен бизин яратгъан есибизсен, ёкъ ерден болдургъансан, гьар бир затгъа гючюнг етише, Аллагьым. Мени шу узруму къабул эт дагъы, шу муратларыма етишдир дагъы, шу аврувларымдан чай дагъы, шу гюнагьларымдан геч дагъы, Аллагьым, деп, оьзю билеген кюйде ана тилинде юрегиндеги dertлерин, муратларын айтып берсе, иншааллагь, кёп уллу умут бар, Аллагьу Таала шол адамны дуаларын къабул этежек. Сонг, къардашларым, حكي عن سفيان الثوري أنه قال, Суфьяну Саври, бу кёп уллу Аллагьны валилеринден бириси, бу айта: мен болдум деп айта, дуалар эте туруп, бусурман къабур агьлулагъа Аллагьу Таала буланы гюнагьларындан кафарат этсин деп, даражаларын оьр этсин деп айтып берип, рагьму этсин Аллагьу Таала олагъа да, бизге де деп айтып берип, Басра шагьарда. Басра шагьарда Зулгьижжа ай эди деп айта, шулай мен дуа этдим деп айта. فإذا نور في قبر رجل فوقفت متفكرا. Мен гёрдюм деп айта, шулай дуа этеген заманымны арасында къабурланы ичинде бир къабур агьлуну, бир эргишини къабурун гёрдюм деп айта. Шо къабурну ичинден туруп нур дагъы кёкге багъып, уьстге ерли, кёкню юзлерине ерли чыгъа эди деп айта. Ай, шо нур янгъан деп бола чы, нур янгъан деп бола. Ай, шолай бир адамны шулай гёрдюм деп айта, оьзюню къабурундан кёкге багъып нур чыгъагъан деп айта. Шо заманда мен, эйре, шо адам бир яхшы адам болмагъа тарыкъ, бир Аллагь сюеген адам болмагъа тарыкъ. Не себепли Аллагьу Таала шо адамны шулай даражалагъа етишдирген экен, гьатта оьзю гечинген заманда инсанлар да экенлиги, къабур агьлулар да, гьатта сав мени йимик адамлар да гёрер йимик, билер йимик шо адамны даражасын, деп фикир эте туруп къалгъан заманда, فإذا صوت عال يقول, бир тавуш гелди магъа деп айта Аллагь ягъындан. Айтагъан: يا سفيان، عليك بصيام عشر ذي الحجة يعط لك نور مثل هذا. Эй Суфьян, эгер де сенде шо адам йимик, шо къабур агьлу адам йимик, шо Зулгьижжа ай гелген заманда, шо Зулгьижжа айны суннат оразаларын тутмагъа къаст этген бусанг, тутсанг, шо адам йимик, шолай нур сагъа да берилер деген тавушну эшитдим деп айта. Саялы, къардашларым, гёрегиз, гёресиз, шу хабарларына бизге англашыла Аллагь ягъында нечик гюнлер экенни. Шу Зулгьижжа айны гюнлери, хасокъда, олар онда гюнню оразасын тутмагъа чы гьюнерибиз болмас деп айтып айтагъан адам итни гюнлерин, хамис гюнлерин сама тутса, болмаса, сегизинчи гюн айрыча сыйлы гюндюр. Тогъузунчу гюн Арапа гюн чю дагъы да сыйлы гюндюр. Къурбан байрам гюн буса, дагъы да бек сыйлы гюндюр. Неге тюгюл эсе, Къурбан байрам гюнню билесиз дагъы, къурбанлыкъ союла, Аллагьгъа ювукъ этеген амал бола. Къурбанлыкъланы Аллагьу Таала, иншааллагь, къабул этген заманда, шо къурбанлыкъланы тангала къыямат гюн инсанны магьшарны авлагъында алып айланагъан арбалары, машинлери болур деп айта шо къурбанлыкълар. Шолай сыйлы гюнлердир, къардашларым, бизге берилген шу Зулгьижжа айны гюнлери. Шолар озокъда, борчу бар адам шу гюнлени ичинде борчуна деп ният этсе, иншааллагь, шо борчун да тёлеп де къутулар. Шу Зулгьижжа айны ичинде тутулагъан оразалар саялы шолай савап да болур шолай адамгъа. Амма борчу ёкъ адам, булай суннат оразагъа деп ният этеген адам, мен ният этдим юреги булан, мен ният этдим шу Зулгьижжа айны оразасын тутмагъа бир Аллагь учун суннат, Аллагьу акбар деп айтып, шулай ният этмеге ярай. Арафа гюнге раслангъан адам, мен ният этдим Арафа гюнню оразасын тутмагъа деп айтып, шулай ният этсе де ярай. Башгъа тюгюл, къардашларым, Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге эсен-аман етишмеге бу Къурбан байрам гюнге де, Арафа гюнге де, союлажакъ къурбанлыкъланы да Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь, къардашларым. 25 адам шунда, шу Палестинагъа деп, бугюн бу сагьатгъа ерли. Оланы озокъда бары да бизин жюнгютейлер тюгюл, башгъа ерден де гелгенлер де бар. Но общий 25 адам шу Палестинагъа етишдиреген кюйде къурбанлыкъларын берген, шоланы аманатларына Аллагь буюрса етишдирмекни гьайын этежекбиз. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, къардашларым. Сонг да барагъан сапарыбызны гьакъында бир-эки сёз айтайым, къардашларым. Биз бу гече, иншааллагь, сапар чыкъмагъа къастыбыз бар. Эртен учабыз, тангала, Аллагьу Таала буюргъан буса, тангала 8-нчи июнда. Болса да гече сагьат 2-ге Махачкъаладагъы межитге жыйылабыз, иншааллагь. Мени булан бу йыл сапаргъа чыгъагъан жюнгютейлилерим бар, гьажгъа гелегенлер де. Сонг оланы арты булан, къардашларым, гьазирине умрагъа гележеклер де бар. Умрагъа гележеклер озокъда кёп. Бир 90 адам бардыр, шо 98 адамны ичинде 90-гъа ювукъ адам бардыр, шолар жюнгютейлилер. Къардашларым, гьажгъа барагъан заманда адам гечдирип гетсе яхшы бола. Дагъы башда менден, сонг мени булан барагъан гьаж ёлдашларымдан, сонг да умрагъа барагъан ёлдашларымдан, къардашларым, Аллагь учун гечмекни тилейбиз сизден. Кепигизни бузгъан иш бар буса, ай, къарсалап сёйлеп къойгъан иш бар буса, Аллагь учун гечерсиз, къардашларым, бизден де, Аллагьу Таала сизден де гечсин, Аллагь, къардашларым. Сонг да, къардашларым, айтма сюе эдим ишим гьакъында. Мен ишлейгенли шунда кёп бола, къардашларым. Гьали барагъан сапарым да бираз узун. Мен эсиме геле эди, гьали шу гьажгъа барып, иншааллагь, бир 22 гюн, 25 гюнлер туруп къайтарман деп айтып эдик. Гьали гелгендокъ къайтарып гетмеге тарыкъ магъа, мен учун тюгюл, къардашларым, шу жыйылып къалгъан, умрагъа барагъан адамлар мени юртлуларым саялы, шоланы бир дагъы да алып бармакъны арив гёрдюм. Шо саялы бираз узакъ къалажакъман, бир айлардан да къолай. Шолайлыкъда, къардашларым, шу ишде ишлейгеним де кёп бола. Шу айтагъан сёзлерим де, валлагь, гёземеллик учун тюгюл, къардашларым. Мен оьзюмню ишиме савбол этип гетмеге сюемен, имамлыкъ ишиме. Ярай буса, шунда арив бир оьзюбюз сюеген адамлардан, ай, жагьиллерден, гёресиз, мунда мен кёп адамны чыгъардым. Булардан болуп, мунда Абуш-гьажи бар, сонг Будун Абулла бар, сонг дагъы да къырда ёлдашларыбыз бар. Шолай адамлагъа мен имканлыкъ ва ёл бермеге сюемен, шу имамлыкъ ишни юрютсюн гележекге деп айтып. Ярай буса, шунда мен де бир парахат болагъан кюйде мени де йиберип, сиз шунда, булар, сюйсегиз, мен гелгенде салыгъыз, сюйсегиз, мен гетгенде салыгъыз, сюйсегиз, бизче мушавара этип саларбыз, къардашларым, шу ишден де мени бираз парахат этгенни сюе эдим. Шо саялы мен шу имамлыкъ ишиме де савбол этемен, къардашларым, сав болугъуз, баракалла. Жаназалар буса, къардашларым, шунда болажакъ.